Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Сара сколлегацәа ишәзеиҭаҳҳәоит иахьатәи амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа ртәы. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Тот лимит электроэнергии, который Аԥсны Ахада Урыстәылатәи Афедерациеи Ареспублика Беларуси рышҟа официалтә ныҟәара лҵшәақәа дрылацәажәеит. Атәанчаҩцәа ашәҟәы реиҭаҭаҩра, Донбасс иҭахаз ҳтәылауаа рҭаацәа рыцхраара уҳәа азҵаарақәа ирылацәажәеит аиҳабыра реилатәараҿы. Аҟәа ақалақь актәи абжьаратә школ аҿы иаарту ауада ҿыц аҵара апроцесс аҿы даараӡа ицхыраагӡоуп. Аҟәеи Мински еицәажәеит аԥсуа ҩқәа Беларусьҟа рдәықәҵаразы. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аиҳабыреи жәлар реизареи рхаҭарнакцәа алархәны есымчыбжьатәи аусутә еилацәажәара мҩаԥигеит. Аҳәынҭқарра Ахада Урыстәылатәи Афедерациеи Беларуси рышҟа иусуратә визит алҵшәақәа дырзааҭгылеит. Излазгәеиҭаз ала, Минсктәи аиԥылараҿы аекономикатәи, атәылахьчара аминистрреи амаҵзура ҷыдақәа рганахьала аимадарақәа раԥҵара алыршан. Ахада иҳәеит, иара убас аҩганк Очамчыра араион аҿы ицырзеиԥшу апроект ду аус адуларазы ишеицәажәаз. Уи инап аркхоит 2024 шықәса мшаԥымза иахыгамкәа. Москва Аслан Бжьаниа дырԥылеит Урыстәыла ашәарҭадаратә хеилак аиҳабыреи рхаҭарнакцәа. Арҭ аиԥыларақәа рҿы иазааҭгылан Урыстәылантәи афымцамч аиура, атәылаҿы ауааԥсыра рхы иадырхәо афымцамч ахәԥса шьақәзыргыло амаругақәа раахәаразы аинфраструктуратә кредит, Урыстәылантәи аиура азҵаара. Иара убас иалацәажәон Владислав Арӡынба ихьыӡ зху жәларбжьаратәи аҳаиртә баӷәаза ареконструкциа азуразы аиҳабыра-бжьаратәи еиқәшаҳаҭра анагӡашьа. Лимит электроэнергии, который мы получаем бесплатно из России, закончится. Какое-то количество дней, недели две, может быть, да, может быть, даже чуть больше. Мы останемся или можем остаться без электричества. Значит, мы вынуждены просить Российскую Федерацию на это время нам поставить электричество. Мы постоянно, я, в частности, как лицо, которое чаще всего туда ездит, находимся в состоянии просящего. Вы себя тут не переоценивайте все, свою значимость и возможности. Вот эти четыре вопроса. По кредиту, по перетоку и два соглашения. Обсудите должным образом и придете к какому-то результату. Перекладывать бумаги с одной полки в другую хватит. Ари аиԥылараҿы аҳәынҭқарра Ахада Аԥсны Жәлар Реизара ахаҭарнакцәа адырра риҭеит апарт-отельқәеи апартаментқәеи рзинтә статус аҭышәныртәаларазы азакәан апроект аекспертиза ишахысыз азы. Уи иалацәажәеит ауаажәларра, апресса. Иаарласны Жәлар Реизарахь инашьҭхоит, иҳәеит аҳәынҭқарра Ахада. Наше законодательство, насколько я понимаю, как я читаю эти нормы, оно позволяет уже такую деятельность проводить. И на практике такие случаи есть. При этом государство имеет минимум выгод. А если мы примем этот закон, то выгод у государства, соответственно, у нашего населения, у наших граждан будет больше. Значит, давайте так. Готовите, мы направляем в парламент на этой неделе. Есымшатәи аилацәажәараҿы иазыӡырҩын иара убас изакәанымкәа акриптовалиута арҳара алмыршаразы ареспубликатә штаб аҳасабырба. Аҳәынҭқарра Ахада азинхьчаратә усбарҭақәа рнапхгаҩы рнапы ианиҵеит аусҭкылаҩцәа ирымырххьоу амаругақәа реизакырҭаҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу агәаҭара. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика министр Кристина Озган адырра ҟалҵеит ажьырныҳәа мзазы 10 миллион киловатт-сааҭ рҿынӡа афымцамч ауааԥсыра рхы ишадырхәаз азы. Аха жәабран мзазы уи 8 миллион киловатт рҿынӡа илаҟәит ҳәа азгәалҭеит. Илҳәеит иара убас афымца цәаҳәа ҳаракы аҽгәараҿы аиҭашьақәыргыларатә усқәа рымҩаԥысшьа. Как обстоят дела с противодействием майнингу? Что сделано за это время? Что изъято, какое количество у кого, какие меры приняты в отношении? Значит, изъято 1261, это из соответствующей информации Министерства внутренних дел. Уровень потребления снизился до 7,8 миллионов киловатт-часов. Суточное потребление. Да, 7,8 миллионов общее, да, меньше 8, мы существенно снизились, и в том числе из Российской Федерации мы потребили за прошлые сутки 6,4 миллиона киловатт-часов, у нас больше 7 было при, значит, согласованном лимите 8, и, соответственно, с Ингур ГЭС 1,4. Значит, приток незначительно увеличился, уровень воды пока 411,3. Что по этой линии Ачигар? Подвешивание провода завершили, грозотросом занимаются, но погодные условия на прошлой неделе, соответственно, не давали в течение двух недель. Сейчас они приступают. Хорошо, вот, а если до 30 марта мы дойдём, нам помогут наши российские братья, переключимся на станцию, обеспечить поставку электроэнергии по этой линии сможем, она же ключевая у нас. Черноморэнерго утверждает, что смогут. На объект. Время надо будет выбрать, день. Поедем, посмотрим, что там делается. На следующей неделе поедем туда. Вместе поедем. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Гагра араион аҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥысшьа гәеиҭеит. Аусқәа рцашьеи ԥхьаҟатәи апланқәеи ртәы еиҭеиҳәеит араион ахада Иури Ҳагәышь. Приморсктәи апарк аԥшаҳәа иҟаҵамкәа иаанхаз иацҵаны аиҭашьақәыргылара иаҿуп. Уи ахарџь 36 миллион мааҭ ҟанаҵоит. Иара убасгьы Владислав Арӡынба имҩаҿы ашьаҟа ауаа рымҩа еиҭашьақәдыргылоит. Уи артәоит 29 миллион мааҭ инарыцны. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа цоит Гагра араион абиуџьет ахарџь ала. Нас Гагра иҟаз зегьы мышкала игәасымҭан, аха избаз аобиектқәа рҿы аусура иаҿуп, асасцәа ирзыԥшуп, ҳаԥхьаҟа аамҭа бзиа Анцәа иҟаҵа, сара агәаанагара сшымоу ала асезон бзиахоит, асасцәа шықәсақәа иҳадаҳкылароуп, уи аиҿкаара иамоуп иара атәы азнеишьа. Избаз сгәы иахәеит, аҳәаа инаркны араион ахадеи сареи иахьа хәыҷра-хәыҷра ҳаҿасып, амҩа иаауа, акәша-мыкәша иҟоу ашәаԥыџьаԥ, абна, абри зегьы рыԥшӡаны иҟаҵатәуп. Обиектқәа ҳгеит ааигәарагьы дахьымнеиз, ҩба-хԥа обиект. Абна гылоуп, приватизациа азырухьеит, 2007 шықәса аахижьҭеи абри ҩ-обиект априватизациа ыҟоуп, аӡәгьы ҟаимҵац, уи проблема. Уи априватизациа азызуз, уи шану ала дазнеироуп, иҟаиҵароуп, инаигӡароуп, ҳара иҳалшо ала ҳаицхраауеит. Аха 16 шықәса иҟамҵакәа измоу, уи игәы иҭоу иналкаара цәгьоуп даара. Ҳара иҳамоу иарбанзаалакгьы аус ауроуп. Аус ауроуп, аԥсуа жәлар, аԥсуа милаҭ ирыхәароуп. Аԥсуа милаҭ изларыхәо убри ауп, ауаа аусура ианеилак, ауалафахәы раауеит, рхәыҷқәа рааӡоит, аналог аныршәлак, ашколақәа ҳаргылоит, ахәшьтәырҭақәа ҳаргылоит, аспорт иадҳәалоу обиектқәа ҳаргылоит, абарҭ зегьы еимадоуп. Ус баша обиект егьалумхар, уи иашаӡам. Аамҭа ааит аусура. Изҭаху аус руаа дҳарыцхраауеит. 2022, 2025 шықәсқәа рзы Аԥсны асоциал-економикатә ҿиара аҳәынҭқарратә программазы Аԥсни Урыстәылеи реиқәшаҳаҭра аԥсахрақәа ралагаларазы ажәалагалақәа аҳәынҭқарра ахада идгылара, атәанчаҩцәа ашәҟәы реиҭаҭаҩра, Донбасс иҭахаз Аԥсны атәылауаа рҭаацәа ацхыраара рыҭара уҳәа азҵаарақәа жәпакы ирыхәаԥшит аиҳабыра реилатәараҿы. Аҳазалхратә тарифқәеи ҳтәылахь иҭаргало лицензиа ззутәу аалыҵқәа рсиеи рышьақәырӷәӷәара, 2023, 2024-тәи ашықәсқәа рзы Аԥсни Урыстәылеи рыдәныҟатәи аусқәа рминистррақәа рыбжьара аусмҩаԥгатәқәа рыплан апроект. Ииасыз ашықәсазы ареспубликатә биуџьет аҟны иаанханы иҟоу аԥарақәа рхархәара, аминистрцәа реилазаара арезервтә фонд ахархәара азҵаарақәа уҳәа ирыхәаԥшит аминистрцәа реилазаара аилатәараҟны. Ақыҭанхамҩа аԥхасҭа ӷәӷәа азҭо агыгшәыг рхыԥхьаӡара аиҵатәразы иҟаҵатәу атәы зҳәо адокумент аминистрцәа ирыдигалеит аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьопуа. Уаҟа ишаҳәо ала, хәажәкыра 1 инаркны, рашәарамза 1-нӡа араионқәа рҿы иҟоу ашәарыцаҩцәа ргәыԥқәа еиҿкааны агыгшәыгқәа рышьра еиҿкаахоит. Аминистрцәа реилазаара ақәҵарала ақәыџьмақәа зшьыз 5556 мааҭ изыршәоит, абгалаџ зшьыз 2779 мааҭ. Арҭ аусқәа рымҩаԥгаразы аминистрцәа реилазаара арезервтә фонд аҟынтә иазоужьуп 500 000 мааҭ аԥара. Иара убас иазоужьуп 100 000 мааҭ иршьыз агыгшәыг аҭыԥ ақәҵаразы. Аилатәараҿы иара убас ирыхәаԥшит Донбасс иҭахаз Аԥсны атәылауаа ҩыџьа рҭаацәа ацхыраара рыҭара азҵаара. Ааигәа иҭахаз Зыхәба Никита Баҭал иԥа иҭаацәара ацхыраара раҳҭоит. Уи иара ҭаацәара даламлаӡацызт, ахшара имаӡам, аха ацхыраара раҳҭоит, иани иаби ацхыраара роуеит, арзаҳал зҩыз иан лыхьӡала миллионк ацхыраара аҟаҵара азыҳәан иахьа иҳадҳакылеит ашәҟәы. Иара убас убра иҭахаз, Донбасс иҭахаз Абиџьба Маҭбеи Роман-иԥа иҭаацәара, уи иҭаацәараҿы дыҟоуп иара иԥҳәыси хҩык ахәыҷқәа, 18 шықәса зхымҵыц хҩык аӡӷабцәа. Убра убысгьы иҳадҳкылт миллионк ацхыраара лоурц азыҳәан ахәыҷқәа ран. Иара анаҩс аҩбатәи ашәҟәы ҳадаҳкылеит, есымза ахәыҷқәа хаҭа-хаҭала, рыхьӡала, 10-10 нызқь мааҭ, уи 30 нызқь мааҭ есымза ироларатәы, 18 шықәса рхыҵаанӡа, анаҩс аҵара иацырҵозар, 23 шықәса рхыҵаанӡа убри ацхыраара роуларатәы. Иара убас аминистрцәа реилазаара аилатәараҟны иазааҭгылеит атәанчаҩцәа ашәҟәы реиҭаҭаҩра. Уи мҩаԥыслоит хәажәкыра 1 инаркны лаҵарамза 31-нӡа. 3 мыз рыҩныҵҟа ҿыц ашәҟәы зыҽҭазымгалаз ртәанчахәы аанкылахоит. Уи анаҩс, даҽа 6 мыз рыҩныҵҟа ашәҟәы иҽҭаигалар, ибжьахаз зегьы еицҵаны изшәахоит. 6 мыз рышьҭахь атәанчаҩы данааиз амш инаркны ауп итәанчахәы иҭара ианалаго. Раԥхьа иргыланы иаҳҭахуп еилаҳкаарц, иаҳҳәап, зыԥсҭазаара иалҵыз, аха ашәҟәы иҭарымгалаз, иԥсҭазаара дшалҵыз, убрырҭ анаҩсгьы аԥара рзоужьра иаҿуп. Иаҳҳәап, даҽа категориак ыҟоуп, атәанчаҩы ара закәанла изауз, Аԥсны аҩны далҵны, ҿыц анхара даҽа ҳәынҭқаррак ашҟа дцазар. Аҵыхәтәантәи мҩаԥаҳгеит 5 шықәса раԥхьа, уи аахижьҭеи аамҭа рацәаны ицеит, иахьа нас иахәҭоуп, иаҭахуп, ҳаԥхьаӡоит. Ари мҩаԥгахоит ақалақь Аҟәеи араионқәа асоциалтә еиқәыршәара амаҵзурақәа рҿы. Атәанчахәы ипаспорт, Аԥсны атәылауаҩ ипаспорт иманы днеироуп убра. Иара убас атәым ҳәынҭқарра тәылауаа ара инхо Аԥсны аҩныҵаҟа закәанла, урҭ иара ишахәҭоу еиԥш, вид на жительство захьӡу ашәҟәы рыманы инеироуп. Дыҟазар уи аҩыза атәанчахәы, игәабзиара иахырҟьаны дзымнеиуазар абарҭ амаҵзурақәа рышҟа, игәылацәа роума, иуацәа роума дыздыруа, арзаҳал рҩыр ҟалоит, убри инақәыршәаны аспециалистцәа иара иҩны инеины уа ашәҟәы дҭаргалоит. Аиҳабыра адгьылтә зҵаарақәагьы ирыхәаԥшит. Амш хәаԥштәаҿы иқәгылаз азҵаарақәа рнаҩс ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистри аҳазалхратә усбарҭа ахантәаҩи ҳазҭалаз ашықәс ҩымз ирылагӡаны русуразы аҳасабырбақәа ҟарҵеит. Иара убас иазааҭгылеит амаининги акриптовалиутеи знапы алаку русура аанкыларазы иаԥҵоу ареспубликатә штаб аусура. Уажәшьҭа хымчыбжь ҵуеит аштаб аус ауеижьҭеи. Уи аамҭа иалагӡаны иԥшааны иаҿыхын 1200 инареиҳаны амаинингтә аппаратқәа. Ари атәы аилатәараҟны дазааҭгылеит аԥыза-министр ицхырааҩ Дмитри Шамба. Аштаб аусура анаҩсгьы иацҵахоит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥыза-министр Александр Анқәаби Аԥсуа телерадиоеилахәыра адиректор хада Ирина Агарԥҳаи реиԥылараҿы аиҿкаара материал-техникала аиқәыршәареи арадио ателехәаԥшреи рдырраҭарақәа рхаҭабзиара аиӷьтәреи иазкыз азҵаарақәа ирылацәажәеит. Аиԥылараҿы еиҳаз ҿлымҳара аҭан аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа русуреи ирыдыркыло аӡбамҭақәеи рзы ауаажәларра адырра рыҭара. Егьырҭ ажәабжьқәа. Аҟәеи Мински еицәажәеит аԥсуа ҩқәа Белоруссиаҟа рдәықәҵаразы. Иара убас аганқәа еицырзеиԥшу апроектқәа ирыхәаԥшуеит, атуризмгьы убрахь иналаҵаны. Абри азы аҳәамҭа ҟаиҵеит Аԥсны адәныҟа аполитикатә усбарҭа аиҳабы Инал Арӡынба. Аҵаратә центр, абас ахьӡуп Аҟәатәи актәи абжьаратә школ аҿы иаатыз ауада ҿыц. Уи хықәкыс иамоуп ахимиа, афизика, абиологиа амаҭәарқәа раан аҵаҩцәа апрактикатә урокқәа рҿы рхы аарԥшра. Иҳәатәуп ас еиԥш ацентр аартра шыбзоурахаз аҵара аминистрреи еиду амилаҭқәа реиҿкаара ахәыҷтәы фонд Аҟәатәи ахаҭарнакреи русеицуреи абзоураны. Ҳаамҭазтәи аҵара анормақәа ирнарықәыршәаны еиҿкаауп ари ауада ҿыц. Араҟа аҵаҩцәа ирзаԥҵоуп рдырра аарԥшразы аҭагылазаашьақәа зегьы. Ари аҵаратә центр аиҿкааразы аусурақәа мҩаԥыргоижьҭеи акрааҵуан. Уаанӡа араҟа иҟан аспортзал, уажәы еиҩкааны ҩ-уадак алырхит. Акы ахәыҷқәа рахьҽазыҟарҵо, егьи раамҭа ахьырхырго. Аха арҭ хышколк рҟны ҳара аиҭашьақәыргыларатә усқәа мҩаԥаҳгеит, абас иҟаҳҵеит. Даҽа 10 школк урҭ арҵаҩцәа амаругақәа рызегьы роуеит, абас абра ижәбо еиԥшым аругақәагьы даргьы ироуеит уаҟа, нас даргьы дара рхала рԥышәара иаҳа иацырҵеит, иаҳа идуу уадоуп. Иахьатәи аҵаратә система класск аҟны акәӡам ихы мҩаԥысуа, избан акәзар, ахәыҷқәа еицәажәоит, нас гәыԥ-гәыԥла аус руеит. Уи азыҳәан ҳаргьы ҳазхәыцын, абас ишыжәбо еиԥш, абраҟа иаҳа иҳамоуп амаҭәар иадҳәалоу аелементқәа, уаҟа иаҳа аудиториа ҳасабала ишьақәыргыланы иҟоуп, избан акәзар, ахәыҷқәагьы иахьа презентациа ҳасабала имҩаԥырго ҟалоит. Нас егьырҭ ашколқәа рҟынтә иааиуа ахәыҷқәагьы иаҳа еицәажәаны имҩаԥыргар ҟалоит аиԥыларақәа уи. Афизика, ахимиа, абиологиа рмаҭәарқәа рыла аԥышәара амҩаԥгаразы иахәҭоу маругақәа рыла еиқәыршәоуп. Ашкол хәыҷқәа атеориа ада апрактика рхы ианадырхәо аинтерес рзаҵоуп, рҳәон аиҿкааҩцәа. Абраҟа иҟоуп ноутбук иадҳәаланы иҟоу амаҭәарқәа, афизика, дара рхала аекспериментқәа мҩаԥганы, абри иаҳҳәап, амч аус шауо, нас еиуеиԥшым микроскоп шәҭахума, еиуеиԥшым амаругақәа рызегьы еиқәыршәаны иҟоуп. Ахәыҷқәа дара рхала рнапала иҟарҵо ауп, нас иргәалашәо. Уи азыҳәан арҵаҩцәагьы ирҳәақәаз ҳаҳауан, иҟаҳҵеит абри лабораториа. Аҵаратә центр ҿыц аартра далахәын аҵара аминистр Инал Габлиа. Аминистр иазгәеиҭеит, ас еиԥш еиҿкаау амаругақәа рыла еиқәыршәоу ацентр аҳҭнықалақьтә школқәа рҿы раԥхьатәи шакәу. Егьырҭ ашколқәа рҵаҩцәа ишрымоу алшара рырҵаҩцәа агәазыҳәара аадырԥшыр, ирзаԥҵахо аамҭазы ацентр иаҭаан апрактикатә урокқәа мҩаԥыргалар шалшо. Аҟәатәи аинтернат ус рҳәеит, ҳара убри аҩыза лабораториа ҳамаӡам, иҟаҳҵари, ҳаргьы ацхыраара ҳашәҭар уи. Иаразнак аҭак лысҭеит, уаанӡа ҳнеиаанӡа абрахь шәааила, ара иааигәоуп ахәыҷқәа ианышәҭаху, дара рграфик шыҟоу ала, абрахь мчыбжьык ахь знык, ма мызкы ахь знык, иара ахаҭа ахимик ма абиолог рплан ишаҳәо ала, ахәыҷқәа арахь иааргалааит, дара рзин раҳҭоит, иарбанзаалакгьы школ ара ааигәа-сигәа изҭаххо зегьы адиректорцәа ирылаҳҳәоит, абас аҭагылазаашьа раҳҭоит. Убысгьы ирыласҳәахьеит атом классқәа. Ҳарҭоз Аҟәа аума, Тҟәарчали, Тамшьи, Пицундоума, убра дара рраион иаҵанакуа ашкол хәыҷқәа азин рымоуп уахь инеирц, аԥхьа инаргыланы арҵаҩы имазароуп агәаԥхара, агәаҳәара, убрахь инеирц, ҭагылазаашьа рхы иадырхәо, убас аурокқәа мҩаԥыргаларц. Аӡәгьы мап иҳәаӡом. Аминистр иазгәеиҭеит, ари аҿы ишаанымгыло аԥхьаҟа ргәы ишҭоу амедицинатә уада аартра. Ашкол адиректор Нона Дылԥҳа ҭабуп ахылҳәааит рышкол аҵаҩцәа ас еиԥш иҟоу ауада ахьырзеиҿыркааз, илҳәеит ахәыҷқәа даара азҿлымҳара шаадырԥшуа. Теориала акәызҭгьы ишырҵоз химиа, иахьа уажәы рхы иадырхәар ҟалоит еиуеиԥшым амаҭәашьарқәа рыла абарҭ излацәажәоз, абарҭ аопытқәа ҳәа изҿу дара рнапала иҟарҵоит. Ҳәарас иаҭаху, ахәыҷы иаҳа даднаԥхьалоит амаҭәаргьы, иаҳа инарҵауланы еиликаауеит. Гәахәарылаҵәҟьа арҵаҩцәагьы, дара аҵаҩцәагьы аус руеит. Убри азыҳәан иҭабуп идуӡӡаны ҳәа шәаҳҳәоит, абас еиԥш алшара ахьҳашәҭаз ҳашкол аҿы. Иҳәатәуп иара убасгьы иаарласны даҽа ҩ-центрк ҿыцк шаартхо Очамчыреи Галеи рраионқәа рҿы. Фатима Гергиаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Абанктә усзуҩ имш азы Аԥсны абанк амузеи аҿаԥхьа иаартуп аскульптура. Аҭоурыхтә сиужетала иаԥҵоу аӡыршә хәыҷы ашьақәыргылара аԥшьнагеит Амилаҭ банк. Аусумҭа наигӡеит аскульптор Архип Лабахәуа. Иацылҵоит Амра Зарандиаԥҳа. Аҵанқәа аԥара ҿырпа шырӷьычуа, абас ахьӡуп иаарту аскульптуратә композициақәа рыла ихарҭәаау афонтан хәыҷы. Араҟа иара амашәыршақәа ҭыԥ азалхӡам, Аԥсны абанк амузеи аҿаԥхьаҵәҟьоуп иахьышьақәыргылоу. Аскульптура ҩымыз инарзынаԥшуа аус адиулон аскульптор Архип Лабахәуа. Иара иажәақәа рыла иҵегьы акык-ҩбак авариантқәа ыҟан, аха абри асиужет зегьы ирылкаан, аԥсҭазаара аларҵәарагьы иҽазикит. У меня были какие-то варианты, но я её подсмотрел тоже в экспозиции музея. По всему миру находят кувшины с монетами. Я подумал, ну вот, прекрасно, источник воды и знаний. Тот гном, который как бы на Атасе, может быть, он что-то плохое сотворит с тем, который тащит эту монету, я не знаю. Аскульптуратә композициақәа рыла ирԥшӡоу афонтан хәыҷы аԥсуа мифологиеи ажәытә ԥараҿырԥқәеи ирызкуп. Иара аартра Амилаҭтә банк ауп иаԥшьызгаз. Ари афонтан аартра аԥара еикәшара иадҳәалоуп. Ара иаарԥшу амонетқәа шәара ҳмузеи аҿы ижәбар шәылшоит. Агәаҳәара змоу зегьы шәаҳаԥхьоит ҳмузеи ахь. Ари ажәбатәи усумҭоуп еицырдыруа аԥсуа сахьаҭыхҩы, аскульптор Архип Лабахәуа аҳҭнықалақь аҿы ишьақәиргыло. Никеи, Чикеи, Ҭаҷкәымеи уҳәа иара имини-скульптурақәа Аҟәа ауааԥсыреи асасцәеи бзиа еицырбахьеит. Ари нас даара ибзиоуп, ақалақь аҿы иҟарҵаз иԥшӡаӡа, аӡәы данаҩсуа аӡбада акыргьы даадгыланы аӡы ижәуеит, иԥшӡаӡа, уи иаҳагьы ауаҩы изыҳәан ибзиоуп, абас ҳаԥхьаҟагьы ацаҳҵап ҳәа сгәы иаанагоит абарҭ рҩызцәа аӡыжәырҭақәа раҟаҵара. Аԥсны Абанк амузеи ҩышықәса раԥхьа иаартын, араҟа 2500 шықәса рыҩныҵҟа Аԥсны иҭыжьызи хархәара змази аԥарақәеи урҭ рҭоурыхи еидкылоуп. Ари иахьазы ас зымҽхак ҭбаау експозициа заҵәуп ҳтәылаҿы. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭазы ишаԥу еиԥш амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, хәажәкырамза аказы Аԥсны иахьаҵанакуа ихьшәашәарахоит, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, ашьхарахь асы. Уахынла 4-10, ҽынла 10-15 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 9 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.